Belai uanajaknai koktwma, sal kisa swkang Panisagar Pekusora amchaio reserve forest o illegal khlaiwi wanjwirok achomsa phaiwi occupied khlai tongphaikha. Obo haikhe forest reserve o lamchaya khe tongphaimani abo kok kwtalya. Abo haino mangpili nukjakha Saumonu amchaio bo haino. Chakma bosongni lukurok lamchaya khlaiwi tongphaimani. Phiyaba tabuk phano o lamchaya khe tongphainairokni against o mungsa phano kwrak yapri sejakma kwrwi khun. Abono twiwi ADC haphangni bwkhaktwi bo haino mungsa kwrak yapri sejakya khun. Tabuk kok khe obo hai se Panisagar amchaio tei Tripura hasteo lamchaya khe forest reserve thaio tongphnairok aborok sabo. Borok borokni, borok agi borok tongmani, agi borokni ma pha chuchu bora tongo hwnkha khe borok landless, homeless wngla khamun. Achomsa sata sanani bisingo bahai khlaiwi 800 ni slai phano kwbang borok biyangni phaiwi belai kheno urpatwi tongkha Panisagarni Pekusora amchaio. Belai no uanajaknai kok abo. 2014 ni bisio CPIM haphangni bwkhaktwi TLRLR Act hwnwi kaisa bill tongmani, a bill o sajak tongo landless, homeless rokno jaga bangnani bagwi. Jaga rwnani bagwi raida swlainani bo chaitokjakha a jorao. Phiyaba lukurokni pressure bai a bill no ma khoklopkha, ma thuklupkha, ma kholopkha aphuruni CPIM haphang. Tabuk kok khe obo se Tripura hasteo landless, homeless sabo tong? Tamo wanjwi wngthung, tamo Tiprasa wngthung, kebo landless, homeless kwrwi except lamchaya khe Tripura hasteo phaiwi tongphainai wansa bosongni borokrokno karwi. A land kwrwi, nok kwrwi Bangladeshi rokno wngkhwna a Panisagar amchaio lamchaya khe tongphainai wansa dophani borokrok, obo haino tabuk khao mithikmung sumung achaijak. Teibo sathai kwlaio, Tripura hani paithak bubagra, bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Tiprasarokni bagwi Poncho Tripura mungwi Tripurani 80% land reserve khlaiwi kwlangkha. Phiyaba bubagra Bir Bikram thwimani bisi chini bisingono Kanchanpuro kaisa society no rwnani bagwi bubagra Bir Bikram Tiprasarokni bagwi khati kwlangma hano reserve swbaiwi society no rwjakha, ulo a society rokno Bangladeshi wansarokno jaga bagwi rwkha. Tei abo simiya bubagra Bir Bikram thwimani bisi chini yagulono TLRLR Act 1960 hani kerong swnamwi Tiprasarokni bagwi khatijak joto reserve hano swbaiwi Bangladeshi wansarokni bagwi open khlaijakha. Obo haikhe Tripura hani bwsa Tiprasarok ha kwmana nangkha. Tabuk kok khe obo se bubagra Bir Bikram thwimani yagulo Tiprasarok ha sekjagwi phaimani abo choyawi continue tabukbo wngwino tongkhun. Tabuk khe aboni srai srai mangpili Panisagar Pekusora amchaio teibo nukjak phiwon. Achomsa khe Bangladesh rok phaiwi reserve forest o habwi tongphaikha, nokthai tangwi tongphaikha. Tabuk kwbangma hasteni kaham uansuk kwrwng lukurokni pressure bai haste haphang a borokrokno aroni kutuldi hwnwi notice rwkha North Hangkor Dharmanagar Forest tangbidikni bwkhaktwi May talni thangnai 16 salmario. Pekusora bolongo habwi tongnairok haphangni bwkhaktwi kutulna notice rwjak. Tabuk jorano saimansinai haste haphang a borokrokno aroni kutul rwja mano maya. Aboni bwkhakno mokol lokjak haste hani lukurok. Haste haphangni obo hai kha kotor samungno nugwi, haphangni samung khlaimano nugwi belai kheno tongthoklaijak hasteno twi uansuknai lukurokni kaham hamya uansuknai uansuk kwrwng lukurok. Juda juda bemar manjagwi hamwi maya wngwi tongkha haida ta uanasidi. Kaham kaham sak nainairok bai naikoljak tei duljak clinic tabuk nini ani jotoni ganao no kwrwngsa no kaham sakduk mangduk naijagwi mano, naijagwibo tongo. Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro khunju, bukung tei totorani bemuk naina kwrwng tongo MS ENT Specialist, Head and Neck Surgeon Doctor Rakesh Tripura. Bono karwibo tongo Obstetrician and Gynecologist, Chest Medicine, General Surgeon, Child Specialist, Consultant Neuro Psychiatrist akusong. Doctor sak naima kwrwi o clinic o kwtal jorani kwtal machine rok bai sak naijagwi tongo tei test rok bo khlaijago. Romdi blood test, ultrasonography, ECG, Holter EEG, echocardiography, digital X-ray, pathology, pharmacy, PFT akorok. Haikhe aswk ta lersidi, phaidi Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Nikuma, Agartala Old Kalibari Road, Kodomtola, Krishnanagar. Kokduk 9362824100, tei kisa kokduk number 8575827871. Lembusara Bagbari o tongma Rajashree College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashree College o kha srangwino sap sutra nogo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashree College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembusara, Tripura. Kokduk number 9873673875.